Ini kan kayaknya partai lama nih. Bisa 45 menit. Hei, jang talalu ini. Dudu dolo sana. Man, bisa katong bajalang kanapa? Onde kamera ini. Sini tuh. Aus dari situ, eh. Balaga menang, balaga. Iyo, menang bagitu, balaga. Balong, bos balong datang. Lupdom. Aduh, main sarak bahaya. Dia kira beta ni anak kacil yang enteng main Kok mana kuat nih? Ada kah? Banyak. Pas dia su kalah. Dia bisa lari, dia ringan. Kaki saki. Boleh. Out. Itu makin ke pinggir. Ini kalau orang cepatnya memang kuat. Karena terus. Biasa ada obat, eh? Obat. Mari. Out. Hapsa. Mate bilang hapsa, bu. Su tua katong seng boleh hapsa, oh. Iyo, ih, lebe baik kalo deng Dudi itu to, barmaeng kaya tunggal, tunggal. Jang hapsa. Masuk. Masuk. Bagus. Pas kana garis tengah tu. Susah itu. Masuk. Dudi batariak. Out.